nueva generación, 4 letras en Guanatos. De Don Mencho, sí señor, al trabajo le ponemos alma, vida y corazón. Yo me mato con quien sea por los hijos del patrón. A su lado una pantera que camina junto a él, no le suelta la cadena, porque te puede comer. Cuando patrullan la perla, de negro también se ve. El Chuyín es cosa seria, por supuesto es NG. Por las buenas soy buen rollo, por las malas ya lo saben. Me puse a hacer una feria y me alcanzó para aliviarme. En 2009 quisieron, pero nomás no pudieron. Ahí les falló la jugada porque soy gente del Mencho, de los hermanos Guerrero. Y que se jalen las guitarras y hasta la perla Revolver Cannabis. Cuando se topó a los guachos, Ocotlán iba en camino, salió muy vivo el muchacho. Arriesgado desde niño, a la edad de 14 años, ya peleaba por Jalisco. Lo que le aprendió a Javier no lo enseñan ni los libros. Por los radios 08, al chingazo yo respondo. Cuando la chamba lo deja, se divierte por la perla, unos ojos tapatíos y una botella en la mesa. Los suyos son los palenques y los gallos de pelea. Me salvé de la calaca cuando tuve el accidente. Allá por Mariano Otero mire de cerca la muerte. Con el dueño de la perla nos cuadramos de volada. Ya se fue el Porsche Carrera y el de los zapatos cuadra. El Chuyín anda en campaña.